Konsultasi Agamo. Basamo Ajo, Sutan jo Buya. Sutan. Nah, Ajo. Ambo sobok jo kawan. Di baliau ko ado dananyo lai standby, ceknyo. Jadi rencana baliau ka nio invest, jo sia, kama ambo arah nan rancak ko. Invest a nan rancak tu ah. Ka mananamkan modal bitu? Iyo, ka nanam modal. Yo, sabab ko puaso ndak lamo lah, sudah tu lah ka rayo haji. Ka taranak di investan atau ka usaho atau kama nan rancak? Atau ka baju, yo? Yo, ka baju. Di ambo kalau mandanga-danga invest ko lah agak cameh ambo kini jo. Baa lah ka cameh, Sutan, lah kan ba-invest awak beko dari keuntungan dana tu, awak lah dapek lo kan. Danga nan untuangnyo ko nan agak lamak ko ah. Bilo untuang, Sutan kan dapek lo itu tadi nah. Iyo. Lah agak badampuang dado Sutan kini kalau lai anu ko eh. Iyo. Hasilnyo alun ado. Untuangnyo lah gadang, tapi akadnyo ndak lo jaleh. Ha, baa akadnyo ko ah. Yo, namonyo awak kalau ba-invest ko, kan yo alun ado untuang lah, di jalan usaho ko dulu. Tetapi kalau di dalam pepatah-pepatah Minang atau pepatah a tu eh, asa ado barugi, pasti ado balabo kan tu. Sagadang awak bamodal, untuang ndak ka mangecewaan doh. Wah, bilo gadang modalnyo, yo, tu labo tu gadang, gadang lo labonyo gitu. Jadi kok apo kok sawik dana ko, kok ado dana Sutan, kok ka sato gai Sutan. Yo, nan rancak kito kembangkan usaho. Anyo lai anunyo ko, lai ngajinyo urang e ko. Oh, ko urang mangaji. Lah lamonyo dek mangaji ko. Lah lamo yo? Yo. Lah ken-ken kamari, dima-dima tampek kaji lah tantu dinyo. Urang kaji muamalah ko lah ado nyo baja. Antahlah. Nyo iko jo, nyo kecek tadi. Kecek ajo eh. Yo. Modal gadang, pasti untuang. Gadang lo. Ha, tentu rugi. Yo, kalau maso-maso, kalau babisnis ko, kalau rugi ka dietong tu ndak manjadi awak beko apo lah doh, bausaho. Hanyo, tapi ajo lah di awal tadi lah sabuik jo. Yo. Ado untuang, ado labo. Yo. Nah. Untuang jo labo kan samo kan. Yo kan itu. Sudah ajo sabuik lo, bilo modal gadang, tentu untuang. Untuang tu gadang. Yo, tu sabaliaknyo pulo. Yo, baa ndak ka gadang untuang dek Sutan. Kalau jua bali wak sepeda, nanti ketek untuang. Jua bali oto wak. Bajuta lo untuangnyo. Iyo. Jadi ko modalnyo bara banyak nan gadang ko nan ka di-investkan ko. Tu kok tanyo ka Sutan, invest awak nan rancak ko. Iyo. Kalau investnyo gadang, ko digadang lo dana dari kawan ko gitu ah. Ndak, jan beko dek ulah awak ba-invest-invest ko jua pacah awak bakawan. Pacah awak badunsanak. Baa dek ka pacah lo diagiah inyo peluang bauntuang mah. Sabab banyak nan tasuo jo. Nan ba-invest-invest ko, invest keceknyo, katikonyo lah agak mulai ketek, bagi hasil jo, bakecek jo, pi sabuik tadi. Nan labo ko tantunyo, namonyo awak ba-invest, tantu beko bau diputannyo misalnyo. Oh, misalnyo awak manggaleh. Yo. Ha, ko pokok awak ko, galeh bajunyo. Yo. Tantu urang ndak satiok bulan lo, tiok ari lo urang ka bali baju, ndak ka cuitu lo urang balanjo doh. Tantu ketek lo bulan kini labonyo. Itulah mangko ambo tanyo ka Sutan. A nan rancak wak invest ko nan gadang labonyo. Tu nan ambo tanyoan ka Sutan. Yo, sadonyo apo pun nan ka di-investkan, usaho ko bisa gadang labo, eh. Nah, itu. Nah, cuman tentu resikonyo tu gadang lo. Resiko ajo kini ko, ka dibuka usaho, resiko pasti ado kan tu. Iyo. Kini ajo katiko sakironyo usaho awak ko ado resiko, lai sanggup lo ajo manahan, manangguang tu ah. Kalau baa namonyo tu? Kalau banyak no awak pikia dari awal, kan? Iyo. Bi takuik sudah invest ko jadi le. Awak jalan aja dulu. Ndak amuah cuitunyo doh, Jo. Ha. Baa tu? Ajo katiko ambo manyabuik rugi, Ajo lah maelak-elak bantuak di ambo. Yo, jan dibuek awak takuik dulu kan tu. Iyo, nan Ajo ndak takuik, ambo pun takuik beko macik piti Ajo. Ajo kan ndak takuik ka doh. Iyo kan, baa lah ka takuik, Ustaz, kan jaleh ituang-ituangan awak kan. Ndak, sabab ko ado nan tasuo. Nah, nan kawan ko nyo baimpes. Ya. Investasi ko rugi. Ya. Nyo tak baliak piti sudah. Ya, kok baa lah hitung-hitungnyo, kok awak buek saituang salamak tu, awak cubo tanyo ka Buya, baa caro baimpes ko nan rancak tu. Nah, jadi itulah makonyo Sutan batapo ka Ajo tadi. Nan investasi ko inyo siap tentu gadang modal, ya, gadang lo labo. Ya. Dek gadang tu ado hukum kebalikan dari itu. Ya. Nah, gadang modal, ya, awak gadang usaho lah, rugi. Jan sampai awak rugi, ya, itu lah. Usaho lah, baa. Ya, awak tu rencana kan ko ditanyo ka Buya, baa caronyo. Ah, kok bisa lah Buya ikuik lah impes ko. Oh, itu ya. Sebab, ya, kalau jo Buya tu mungkin tanang awaknyo. Nyo ka Sutan itu jo. Awak jan beko, nyo ko ado Buya, ado Ustad, ko nyo guru mah. Ah, harus tahu juo, buya-buya ko apo. Ah, tu ko awak tanyo nah ka buya ko, sabab, ya, jan beko, "Anyo buya mah ndak baa doh." Ado pulo diguluang se awak. Ah, yo, Buya. Buya. Yep. Kami kamari ko, Buya. Yo, ba kaba jo? Ka batanyo tentang masalah impes ko, Buya. Ah, usaho kini nan rancak, Buya. Saketek risiko gadang labo. Labo tu, ya. Ko Ajo nampak ka tertarik mainvestasi nampaknyo ka? Yo, awak ado punyo kawan, kawan ko bamodal. Nan kecek baliau ka model tu. Ko modal ko daripado talatak kan, ko keceknyo. Ah, betul. Ah, diimpesan lah. Ah, tapi ambo ndak mau tahu doh, cek, kok dapek untuang ko ambiak lah kan tu, ceknyo. Jadi awak tertarik lo awak, Buya. Kalau rugi? Ah, kalau awak tu nan dicari impes tu, Buya. Jan nan mambuek awak takuik dulu. Kalau nan ndak ado ruginyo, nyo berdagang dengan Allah. Oh, berdagang jo Allah. Itu ndak ado ruginyo dah. Sedekahkan harta, ya, jalan Allah. Pasti untuang. Itu nan kato pasti tu, ya, ya. Nah, kalau awak berinvestasi pado sama manusia, nyo pasti ado salah satu dari duo. Labo atau rugi. Ya. Nah, tu harus paham lu. Ah, tu dek apo awak ka Buya? Kok dapek jan nan ruginyo ko. Ah, yo, berdagang dek Allah nyo. Jo Allah, jo investasi. Ya, berdagang dek Allah tu infakkan harato di jalan Allah. Iko dek harato kawan lo, ya? Ai, suruah kawan tu infak harato jalan Allah. Kawan ndak dapek doh. Ai, indak. Atau Ajo perantaranyo, dapek jo. Di akhirat nanti. Iyo. Nyo balasan tu ndak di dunia tu. Iko ingin nan, makonyo nan akhirat tu disebut Yaumuddin. Yaumuddin, ya. Ha, hari pembalasan. Yo, awak ko samantaro dapek akhirat ko, ya, di dunia ko dapek jo awak gitu. Tu ado lo babnyo tu. Oh. Ya, kalau dalam fikih tu namonyo mudharabah atau qirad. Oh, ado lo undang-undangnyo gitu. Ah, iyo, ado aturannyo tu. Ah, ado aturannyo. Ah, baa caronyo tu, Buya? Jadi, yang ambo perhatian dari obrolan baduo tadi, ya. Ya. Iyo, Buya. Ko nan banyak terjadi di lapangan. Basalisiah urang gara-gara bagi hasil ko. Iyo. Nah, itu nan kan itu sabananyo tu, kawan Ajo punyo pitih, ya, Ajo karajo, kan baitu. Karajo. Atau Sutan punyo pitih, Ajo karajo. Ya. Atau sabaliaknyo lah baitu kan. Ya. Jadi, urang seringkali mambayangan, nyo labo nan tapi takana dek nyo. Labo. Ado wak itu ya, ya, itu. Ya. Nyo bagi hasil. Ya. Nyo berhasil taruih se ndak nyo tu. Iyo. Ya. Ha, ndak siap nyo dengan bagi rugi. Nah, jadi kalau awak ingin tidak rugi, oh, kan ndak ado, istilahnyo awak kan ndak ingin rugi doh, ko. Ya. Ah, ndak buliah lo awak dapek hasil, dapek labo. Iyo, iyo. Tu ndak baimpes awak namonyo, ya? Ah, bautangan ka urang. Bautangan, ya. Bautangan. Ka baa na keadaan urang tu wajib nyo bayia utang. Anggaplah nyo mati nyo tu, ah. Ah, tingga tanah, tingga rumah, jua tanah jo rumah tu manutuik utang nyo. Oh, berarti model ambo ko kan diagiahnyo modal dek kawan tu, ah. Kalau kawan ko ndak ingin rugi, nyo ndak buliah labo. Suruah kelolanya je ambo. Utang sajo, Jo. Oh, utang. So, kok seandainyo ambo rugi, kok tu ambo tautang ka inyo tu. Oh, iya. Tatap sabanyaknyo utang tadi. Ndak kurang pitihnyo tu. Ndak kurang dah. Oh, gitu. Ah, kalau urang mautang an awak, tu nyo mintak labo, tu riba jadinyo. Oh, situ jatuah ribanyo, ya? Ah, iya. Inyo maambiak keuntungan dari utang, utang tadi. Tapi kalau inyo babagi untuang? Ah, nyo harus siap lo bagi rugi. Ado lo rugi untuak inyo? Ado. Misalnyo giko. Sutan, ya, ya. Agiah pitih ka Ajo, Jo. Ya. Ko pitih 50. Ya. Cubo putan ka bareh sakali putaran. Ah, tu ah. Bali padi 50 juta ko, ah. Sakali putaran. Ko sadang lamak-lamak ah, harago bareh ni mah. Balabo awak bagi duo. Yo. Ah, tu kecek. Tajua misalnyo modal tadi 50 ah. Tajua ko tajua 70 ah. 70 ah, bagi duo. Terus nah. 10 surang pokok lah. Nah, tapi oh, ndak 35 surang dah. Ndak, labonyo nan dibagi. Oh, labo. Ai, nah, modal tetap. Nah, entah, ya. Labonyo kan berarti 20 ah. 20 ah. Oh, nah, labonyo tadi. Labo 20 ah tadi, ah, bagi duo, 10, 10 ah. Ah, ko, putar sakali lai. Ah, ya, putar sakali lai. Wah, jadi, bali lo dia. Alun babagi tadi nan Ndak, bagi lah. Nan modal pecik modal kan modal tetap 10 tadi. Iya. Nan untuang lah dibagi. Untuang lah dibagi. Ah, nan 50 modal pertamo tadi. Kan baliak tu. Kan baliak. Ya. Ah, putar tu baliak. Putar baliak. Ya. Pas nan kaduo, tanyato awak bali maha, harago jatuah pas manjua. Iyo. Ya. Ah, baliak lah laku sadonyo padi ko, pitih dapek 45 juta. Ah, kan rugi awak tu, ah. Ya, tabali 50 ah. Ya. Kiro sudah tu harago jatuah. Ya. Yo, macam-macam lah penyebabnyo, kok panen balimpah, ya kan? Ya. Atau bareh impor tibo, kok dari ma-ma lah gitu kan. Ado aja lah jalannyo, rugi awak kan. Hari ko ndak ado panennyo doh. Ah, iyo, macam-macam lah. Ah, padi akhirnyo rusak, iyo, rusak padi ko. Nah, kan 45 nyo. Tajua 45. Nah. Rugi 5 juta. Rugi 5 juta. Nah, 5 juta ko dibagi duo, ya? Oh, ndak. Atau baa caro, ya? Sutan rugi 5 juta, Ajo rugi karajo. Oh, jadi di pitih tadi ambo ndak sato rugi? Oh, ndak, ndak sato rugi, ndak lo buliah ambiak lanjo situ tu. Oh, ndak. Jadi biaya ambo salamo ko ndak tangguang ajo. Oh, itu. Ya, ya, apo lah, ya. Ah, Sutan ndak lo buliah mambabanan ka Ajo tu. Yang rugi 5 juta. Ajo, tautang Ajo 5 juta. Oh, ndak, ndak buliah. Salamo kerugian tu bukan kelalaian Ajo. Ah, tapi kok kelalaian ko misalnyo ndak bajagonyo. Yo, balatakan sumbarang tu nyo. Yo, dimakan ajo. Iyolah, padi ko bagai sagalo macam, ah. Ah, kalau kelalaian Ajo, yo tu tangguang jawab Ajo tu. Ah, tapi kok apo, Buya? Ah, tu nan namonyo bagi hasil, bagi rugi. Ajo rugi karajo. Kan karajo tu, pai puta-puta mancari. Mancari padi mah. Iyo. Manjamuannyo, manggiliangnyo, iyo, pokoknyo itulah, lah, rugi karajo. Rugi karajo, ambo jatuah. Ya, rugi karajo. Nan punyo pitih, rugi pitih. Ah, ndak buliah nyo manuntuik Ajo tu doh. Oh, ko nan 5 juta ko, iyo rugi kito jo, kito bagi duo sajo, ndak? Ah, iyo. Nan trip kaduo tadi kan rugi. Iyo, rugi. Ndak buliah Sutan mangecek ka iko tu. Jo, nan patang kan balabo awak tu. Iyo. Iyo. Ha, sementara nyo lah babagi ko hasilnyo ko. Iyo. Ha. Lah salasai lo putarannyo. Yo, lah tutuik buku, eh. Yo, lah tutuik bukunyo. Iyo. Ha, tutuik dek labo patang. Oh, lah, ndak buliah. Nyo lah lain lah. Iyo. Lah lain lo akadnyo, ya. Putarannyo lah salasai. Iyo. Pambagian hasil lah salasai. Nan partamo balabo, alhamdulillah. Nan kaduo rugi, harus siap rugi. Makonyo dalam Islam itu prinsip keadilan. Ketiko seseorang mananam modal, ya, nyo pinjamkan ka nan lain, misalnyo kan. Ya. Pitih ko untuak diputan, ya, digalehan. Nyo ingin balabo. Kalau ingin balabo, maka harus siap pulo rugi. Karano itunyo, banyak. Samo awak, jankan jo urang lain, jo awak sorang manggaleh. Cakak Sutan tadi, ti 50. Sutan putan di padi atau bareh. Iyo, ya. Sakali balabo. Sudah tu, Wah, manarik lo mah main bareh ko. Agak 20 juta ko lumayan dari 50 kan lah 40% Sutan tu. Iya, iya. Ya, dialah banyak asal halal kan betul tu. Ha. Daripado saketek, haram pulo, kan? Haram pulo, ya. Rancak lah banyak asal halal. Halal, ya. Ya, kawak kan prinsip yo ka itu kok dapek kan lah. Tapi nan namo dunia ko kan ndak selalu balabo. Iya. Ha. Ndak ado untuang taruih sudah. Jadi, cubo lo puta sakali lai, ko sorang se ko. Iyo, iyo. Nah, balilah padi. Harago sadang mantap lo ko. Ya. Eh, baru 2 hari dibali, alun dilapeh padi ko, harago jatuah di pasaran. Atau bareh. Barang banyak masuak, ya. Ah. Indak dijua, rusaknyo. Sabab bajua, kiro rugi. Tajua, pulang sado modal 45 lah nyo. Ya, ndak ado, tu lah risiko. Namanya aja manggelas. Ha, iya. Ya, tu kalau manggelas, ya, manggelas, iya, namanya tu mah. Ha. Apa itu pulo ka urang, samo jadi. Ya, rugi tu aja lah. Tibo ka urang tu nak balak kau. Jadi, tibonyo pas Sutan surang tadi, tibo di balabo, gadang galak Sutan. Iya. Tapi katikonyo rugi tadi, yo tarimo kerugian. Ah, iya, tarimo kerugian. Jan kayak Cuajo Ajo tadi nak, Buya. Ah, iya. Katiko barugi 5 juta, ni 5 juta ko nyo mintak bagi duo lo jo ambo kerugiannyo. Ya, awak kerja samo kan tu, nah, jadi, nah, katiko misalnyo kerja sama dek urang dalam sistem bagi hasil atau mudharabah atau qirad ko, itu kerugian ditangguang basamo. Maksudnyo tangguang basamo ko, nan punyo harato modalnyo rugi di haratonyo. Nan modalnyo karajo, rugi di karajonyo. Iya, iya. Iko nan tajadi tu kini nan tasuo ko di Sutan, Buya. Lah sampai ancam-maancam kini, Buya. Ah, nyo rugi ko? Nyo dek usaho ko tadi, kan carito awalnyo tadi sasuai kecek jo tadi, modal gadang, labo untuangnyo gadang, Buya. Ya. Ruponyo kini gambaran tu, ndak sasuai. Ituang-ituang kalkulatornyo ko error jadinyo, Buya. Iya, iya. Nah, tabaliaklah carito ko dari untuang gadang manjadi rugi gadang, Buya. Ah, rugi gadang. Nah, kawan-kawan nan sato baimpes tadi dek mandanga untuang gadang ko, ndak mau sato lai, Buya. Pokoknyo modal mau baliak. Pokoknyo modal den nan 200 juta tadi kan itu tu, ah. Nah, iya. Baliakan. Baliakan, baliak. Nah, itu yang ndak, berarti nyo ndak mangarati akad bagi hasil ko doh. Kalau kerugian ko bukan karano kelalaian pengelola, ndak buliah nyo dijadikan hutang ka pengelola. Kalau nyo tuntuik itu sebagai hutang, berarti labo ko riba salamo ko. Nan lah, Ya. Nan lah sudah dibagi-bagi, ya, kan? Jadi ndak buliah. Jadi harus paham. Awak sebelum berakad itu harus berilmu. Ilmu ko jan di pas sampai labo se. Wah, awak kan kadang berilmu soal mudharabah atau bagi hasil ko. Ya. Sampai hasil se nyo. Sampai rugi, ndak ikuik majlis lah dah. Ndak ikuik majlis. Majlis berikutnyo bahas, iya, baa kerugian. Hanyo lah danga bagi hasil, yo mantap lo ko mah. Mantap. Iyo, doa ko doh, cik, yo. Jadi, itu yang paralu bana. Di mudharabah sistem bagi hasil ko, baa nan sabananyo. Inyo pun bagi rugi. Karano Islam beri prinsip keadilan. Ketika orang ingin ado keuntungan, inyo harus siap pulo dengan kerugian. Kerugian. Kalau orang ndak siap dengan kerugian, inyo ndak buliah maambiak keuntungan. Itulah hutang. Kalau misalnyo Sutan kini, awak anggap sajo Sutan banyak pitih tadi ko. Iya. Sutan pitih 50 juta. Amin. Iya. Amin, amin, ya. Nah. Ajo ingin usaho. Iya. Modal ndak ado. Nah. Sutan ado pitih. Pitih diam sajo. Ndak lo manggarik tu, kan rugi lo awak secaro putaran ekonomi kan rugi tu ah. Iya. Pitih kalau lah baranti manggarik, nyo tatanam di rekening se, ndak puta-puta nyo. Tu lah malambekan ekonomi tu. Nyo ekonomi ko kan putaran sabananyo. Iya, dari produsen ka distributor, ka agen, grosir, ka retail, retail ka pelanggan. Nah, pitih sabaliaknyo tu dari pelanggan ka pengecer, pengecer ka grosir, agen, ka grosir, ka distributor, ka pabrik. Pabrik bali lo ka bahan pokok baliak, ka bahan baku, habis. Nyo putaran. Berarti kalau malatakan pitih banyak awak di bank sajo, tu kan diam tu. Nah, kecek Sutan pado rugi, ndak baputa, pitih rancak dikambangan juo. Tu, Ajo ingin apo? Ingin usaho. Ka usaho. Ah, tu, tamu Sutan. "Tan, salang pitih lah untuak modal." Pinjam. Ha, ndak bagi hasil tu. Ya. Pinjam. Cek Sutan, "Iyolah, daripado apo, tabantu jo urang, kok awak lai cukuik ko ah." Ya. Nah, ya. Ah, pinjaman se lah, ndak bagi hasil, ndak lah. Ya. Nah, pinjaman se. Sutan nyo pinjaman, Sutan ndak buliah rugi. Pokoknyo kok ka balabo, kok ka rugi. Kok ka baa nah usaho Ajo, Sutan ndak buliah rugi. Tambah gadang usaho Ajo, Sutan pun ndak dapek labo. Karano nyo utang. Makonyo utang tu ndak buliah ado labo. Karano riba jadinyo. Iyo. Ah, karano utang itu pun memberi jaminan Sutan ndak buliah rugi. Ah, artinyo kemudian jika Ajo ko nyo lah usahonyo kambang, Sutan ndak dapek labo doh. Nah, kayo Ajo, kayo sorang lah nyo. Lah, namonyo dari pitih nan Sutan agiahan ka Sutan Ajo tadi, naiak mangkilek Ajo jadinyo. Nan Sutan tatap indak buliah maambiak labo dari Ajo. Karano nyo utang ko. Iyo. Nah, si utang tu nyo tolong manolong tu nah tu. Nah, Ajo katiko jatuah tempo bayia dah. Nah, 50 lah. Tapi kalau kemudian Ajo alun bayia utang ko lai, temponyo alun jatuah. Sabulan partamo balabo. Wah, lagak mangkilek untuak Ajo. Ya. Bulan kaduo balabo gadang lo baliak, tambah mangkilek. Ha? Ya. Ah, utang ko temponyo 2 tahun misalnyo. Ya. Dalam satahun ko agak kancang kilek Ajo ko stek gitu. Dari sagalo suduik mangkilek gitu kan. Mangkilek gitu. Ha, tu. Senyum taruih, eh. Ha, ko lah. Alhamdulillah lah, Sutan. Gitu, ya, tiap basabok, ya. Masya Allah. Ha, kan? Iya, tahu-tahu di tahun kaduo, nyo mulai susuik saketek-saketek. Sampai malah akhirnyo tutuik. Tutuik buku ko. Tutuik buku ko. Ya, kan kini situasi ekonomi ko ndak manentu doh, mengalami tingkat kejenuhan dalam masa yang cepat. Jadi, kadang usaho baru tumbuah tu, ya, tahu-tahu capek mailang. Rato-rato kan takah itu. Iya, iya. Ya, jarang nan batahan lamonyo tu. Nah, kalau bisnis nan batahan lamo, tahan bantiang tu nan ambo caliak dari generasi ke generasi lai tau. Ya, jarangnyo tu ah, tapi ciek-ciek tu ah, nan nampak dek ambo manjua gorengan. Tu ndak punah, punah dia. Baa ka baa dari dulu ka itu jo nampak gitu. Iya. Tapi nyo eksis taruih. Tungkunyo itu jo baru leh, kualinyo itu jo. Nyo tagak taruih jo. Tagak taruih. Nah, oke lah, itu tu intermezzo aja. Iya. Cubo bulan puaso dek jo, di ma urang ndak babuko ka gorengan. Ah, payah mancarinyo tu. Nah, kini Ajo bangkrut ruponyo. Utang alun bayia lai tu. Ya. Pitih ko abih. Ya. Sutan tetap punyo hak 50 juta tadi. Ndak buliah rugi Sutan tu. Itulah, kok ka Ajo jua tanah pusako di kampuang, ya, kok ka Ajo jua kupiah pusako Ajo tu, kok ka jua oto nan ado, oto Honda nan ado, pokoknyo bayia utang Sutan. Abih-abih lah kilek tadi. Abih-abih lah, kok ka abih-abih tu, ya. Tingga baju salai di badan sajo, nan pitih Sutan berhaknyo minta tadi. Maningga jo misalnyo, maaf ko, wajib dibayia dek ahli waris. Ahli waris, ya. Oh, ndak bisa ah, dari wanahi tu dia. Oh, ya, kecuali kok iyo nyo rela dek Sutan tu kan lain, Pak. Ya. Kalau bagi hasil ndak takah itu tu. Ah, cuma kok model ko, Pak, ya. Dek mancaliak, ado potensi ambo dek Sutan tu kan. Dipinjamnyo dek Sutan ka ambo pitih 50 juta. Atau ambo buka usaho. Pas buka usaho ko, baa ko ituangannyo Sutan, ambo pinjaman sajo. Kembangkanlah kan tu, ceknyo. Setelah ambo kembangkan ko, tau-taunyo usaho ko berkembang. Iyo rancak. Ah, takana dek Sutan tadi. Oh, naiak usahonyo dari pitih awak. Ah, ko ndak namuah ko dah dirubah akadnyo lai. Untuak bagi hasil. Oh, yo, dirubah tangah jalan. Yo. Ya, kalau ado kesepakatan dibayia utangnyo, atau dirubah kesepakatan dari utang menjadi apo, bisa. Tapi ya tadi, ketika dirubah menjadi mudharabah atau bagi hasil, nyo harus siap lo bagi rugi. Nah. Yo, kalau dek awak tadi kan itu, lah dapek awak modal buka usaho, lah ado pambaliakan pitih Sutan tadi. Nan kecek Sutan ko, naiak Ajo tu kan dek pitih Sutan. Ah, kalau dibaliakan sajo tu, ndak dapek apo lah, impes lah ambo di sinan, cek kan. Ah, tu akad baru tu. Ah, ganti akad baru. Ah, nan akad pinjam pertamo tadi alun abih. Kalau dibayia sebelum waktunyo kan buliah. Oh, buliah tu. Oh, cak mau kok tungguan lo. Tadi kan dalam jangko 2 tahun kan. Ko Ajo sadang naiak daun bana ko kan. Ah, ko lah. Pitih talatak 50 pambayia utang Sutan ko ado. Lah ado. Karano alun nyentuah tempo, alun bayia dah. Alun bayia. Ah, Ajo pacapek bayianyo buliah. Yo, ambo bayia kan, tu nan kecek Sutan ko, ka ambo bayia pitih Sutan. Oh, ndak tu doh, Jo. Dek lai naiak usaho tu, invest je lah ambo di sinan. Ah, tu akad baru tu. Oh, akad baru. Akad baru. Ah, nan lah sudah, ndak ado bagian Sutan tu. Ndak ado bagian Sutan. Tapi kalau kemudian lah sapakat lo bagi hasil ko mudharabah ko, ah, baru di hitungan berikutnyo, kama pitih ko ka dipaian. Misalnyo Ajo manggaleh ko. Yo, manggaleh. Ah, harus dipajaleh barangnyo dibalian ko. Oh, ndak masuak Ajo nan barang awak nan lah ado. Oh, nan lah ado tu lah punyo Ajo tu. Yo. Nan sebelumnyo lah ado stok karambia ambo kan, bareh, padi. Ah, lah ado lo stok ubinyo sinan. Ah, iyo. Nan lah ado tu punyo Ajo. Oh, omset Ajo. Lah omset awak tadi. Punyo Ajo tu. Jadi, kalau misalnyo dietong baliak nan 50 juta Ajo pinjam tadi, kito robah akad harus ikuik sato ambo, tu ambo investasi jadi Ajo lai. Ha. Cuman nan mode utang bautang tadi ko, Buya, kecek Buya kan ndak buliah Sutan dapek labo kan itu. Ya, dah. Ko ndak lo buliah Sutan rugi. Ah, ndak lo buliah Sutan rugi. Ah, cuman kan nan tajadi di kampuang ndak co itu doh, Buya. Baa nan tajadi? Dek mancaliak Ajo mangkilek ko tadi, eh. Sagadang itu nyo dapek, apo? Untuang. Untuang dari pitih nan den pinjamkan ka inyo tu. Ndak tabaso. Ndak tabaso ka den, dah rugi gadang bana den mah. Ha, kan baitu. Nah, tapaso lah, Buya, caronyo bautang tadi, indak 50 bayia 50 dah, Buya. Tapaso Ajo mambayia, ado labiah ka Sutan itu, Buya. Riba kalabihannyo tu. Ah, yo kan itu. Ah, itu. Jadi, cuman makasuik Sutan biko, Buya. Nan riba ko kan jarang nan tadanga dek masarakaik, Buya. Ya. Nan ado tu kan bungonyo, Buya. Ya. Jadi, nan bungo ko kecek masarakaik, ndak ado baa-baa doh, Buya. Yo, kalau lai sekedar apo ceknyo kan, upah manulih. Ndak lamak awak baso-basi. Nan riba ko kan nan lah takulai lo, Buya. Ya. Ya, kalau dalam pamahaman nan lain kan baitu. Kalau bungo ko yo harum itu, yo bagi-bagilah keharumannyo ko, kan baitu. Iya. Tapi kalau nan riba nan Buya sabuik tadi, ayo jarang nan tadanga baitu, Buya. Jadi, Sutan, iko sabananyo cuma nyo marubah namo, ndak marubah hakikat. Oh, namo se nan marubahnyo, Buya? Iyo. Kini ko apo dek Sutan dalam botol ko? Aia putiah. Aia putiah. Kalau awak ganti namo jadi oli, nyo tetap aia putiah atau ndak? Tetap aia putiah, Buya. Iyo, ndak bapangaruh parubahan namonyo. Samo lo dengan khamar, minuman kareh. Iyo, iyo. Baragam namonyo kini ko, ya kan? Ya, misalnyo, tetap ndak marubah hakikat, ko nan paralu dulu. Iko ko bukan tuak, tetapi ko aia nyiro, ya kan? Ya, apapun lah, ya. Mau namonyo, nyo agiah namonyo madu, tapi isinyo minuman kareh, ndak marubah hakikat tu. Samo takah bungo tadi. Nyo riba, diganti namonyo jadi bungo. Iyo. Tetapnyo nyo riba nyo. Diganti namonyo jadi uang admin, tetap jo nyo riba. Diganti lo namonyo infak, tetap jo nyo riba. Ah, walaupun bahasonyo infak tadi. Infak. Ado tu. Di pinjam maminjam dalam 1 juta, batambah 25 ribu sabagai infak. Kalau 5 juta berarti 125 ribu infak, ceknyo. Tetap riba. Ah, jadi namo ndak marubah hakikat. Ndak marubah hakikat. Hakikat. Jadi ambo minjam tadi kan dapek ambo, apo, ambo ganti namonyo uang terimo kasih, ya. Iyo, uang terimo kasih. Iyo. Iyo. Ndak uang terimo kasih, sambo agiah. Tapi ndak waktu itu tu. Ambo lai barasaki ko ah. Jadi waktu sebagian ulama justru membolehkan takah iko. Nah, sutannyo ndak, kan nyo mautang nyo tu. Iya. Ndak barok labo doh, karano utang ndak buliah ambiak labo. Ajo dek lai barasil usaho Ajo misalnyo. Tu tanpa tahu Sutan, tanpa diminta oleh Sutan, waktu Ajo malunasi utang, Ajo balabiahan. Ah, itu dibuliahan. Tanpa ado inyo magiah syarat. Tanpa ado inyo syaratkan, tanpa inyo minta. Nah, Ajo labiahan. Ah, itu dibuliahan. Ako ko balabiahan ko kecek Sutan ko? Ya, kalau nyo tarimo, alhamdulillah. Indak tarimo, alhamdulillah. Ha. Ya. Alhamdulillah, nah, tu mah. Nah. Tapi kalau di akad berikutnyo lah baharok-harok, Sutan, kemudian tahu-tahu berikutnyo ndak ado Ajo agiah, karano labonyo ndak rancak dan misalnya. Ya. Ya, tak buliah nyo tu baharok gitu. Jan kecewa lo, patang diagiah kini indak tu. Nah, awak, kalau awak harus hati-hati dalam bab iko. Jan sampai kemudian nyo marubah niat orang yang manolong. Karano utang tu pintu tolong manolong. Dan banyaklah situ pintu bencana, ya. Ah, iya. Ah, makonyo kalau awak ingin urang-urang yang mampu ko namuah maagiah awak utang, ya, sabagaimano nan lah awak acok bincangkan. Yang bautang ko, bayialah utang tu. Jan lari dari utang. Iyo. Tu. Nah, makonyo banyak urang kini ko ndak namuah mautang karano banyak yang lari, gitu lah. Bah, ambo ka mambayianyo, pambayian tu ndak ado nyo, ya. Ya, karano banyak ndak jujurnyo tadi tu. Jadi, intinyo gitulah, Jo Sutan. Kan sabananyo kan lah jaleh tu. Perbedaan bagi hasil. Bagi hasil tu manganduang bagi rugi. Kalau modalnyo harato, ruginyo di harato. Kalau modalnyo karajo, ruginyo di karajo. Paham? Iko nan ado tu, Buya, memang kalau lai cuiko kaji Buya ko langsuang Sutan paham, Buya. Kan aman, Buya, Buya. Ko kan nyo ndak namuah paham, Buya. Ah, berarti dari awal itu akadnyo sebaiknyo supayo tidak terjadi basalisiah di akhir. Ya, ketiko rugi terutama kan. Yang paling banyak kan ketiko itu perselisihan ko. Ya, nah, biasanya kan ketiko rugi ko, ya. Nyo babaninyo sebagai utang kapado pengelola. Ko ndak salah ko. Sabalum akad tu, tamui urang berilmu, cari ilmunyo, baa akad mudorobah ko. Kalau alun paham nan punyo modal ko lai, ndak usah buek akad mudorobah. Oh, gitu ya, sebelum terjadi. Mah, pada awak ko pas, Mas Tan. Awak alun jadi impes lah, awak tanyo ka Buya dulu, kan? Ditanyo dulu. Ah, ko kan, sehingga misalnyo Sutan ko nyo siap rugi je. Iya. Ko kadang banyak ndak, ya, kalau lah rugi baru cari Buya. Ah, tu, nan ka bisa kami tolong, pitih lah ilang. Iya kan? Ya. Kok lai ado dek Buya pinjaman ndak bungo kan tu. Ya, tu kami se ka marasai tadi tu lah. Ha. Jadi giko. Ya, Buya tu kan tampek cari solusi. Iyo, batua. Tapi jago lo kami kadang. Kadang-kadang kami ko marasai lo. Ambo ado tu. Ah, baa tu, Buya? Awak jo murid awak tu, ah. Bagi hasil tadi. Ndak ado laporan. Di WA-nyo ndak manjawek, lah ganti nomornyo, lah mailang. Ah. Sementara kerugian ko sebabnyo sebab inyo. Kelalaian. Kelalaian inyo. Ya, ya. Ndak nampak usahonyo untuk memasarkan. Kemudian pitih sekian ko ka dipangannyo. Nyo lah mailang se. Kalau iyo nyo ndak salah, kalau nyo ndak lalai, kan tingga ambo minta laporannyo. Risiko salahnyo, Buya, tu kan, ya. Jadi, itu tu diaudit beko ndak, Buya, ya? Iya. Di ma latak anu, kok ndak laku barang tu, manyo barang tu, tu baliakan ka ambo. Misalnyo, investasinyo di barang ko, ha. Iya. Barang ko ndak laku dijual. Oke lah, baliakan lah. Kalau diberhentikan bagi hasil ko, tu, barang tu, tu milik pemodal, eh. Ko ndak lah dah. Wah, minta laporan sajo, mailang kali. Langsung lenyap. Sakti lah tanpa berita, ya. Ha. Iyo. Ha, ko masalahnyo gitu. Ilmu mailang tu caronyo yo bautang, ya. Nah, bahkan ado juo nan tasuo, ya. Investasi tadi ko, Buya. Dek nampak pitih di pelupuak mato ko, Buya. Apo pun akadnyo, ya. Apo pun akadnyo ko, eh. Tapi umroh ambo lah dulu. Padahal ko pitih modal urang. Pitih modal. Pitih modal ko mah, Buya. Oh, ndak buliah. Haram. Sababnyo kan dek bapikia tadi, Buya. Usaho lai sadang-sadang angek ko, Buya. Dari nan iko ko lah tatutuik, dibaok bana pitih ko untuak umroh dulu. Ndak ka rugi lah. Ndak ka rugi ke, rasonyo ko labo ko lai ka tatutuik dek iko ko. Jadi, babaok lah, misalnyo kok Sutan baok lah bini pai umroh, Buya. Ah, sudah gitu. Pulang umroh, usaho ko macet, Buya. Iya. Batinggan mah. Ya, dia batinggaan. Kan bitu. Ah, tibo-tibo tantu Ajo dek mainvestasi ka Sutan tadi. Tu tanyo lai. Ya. Kok bulan kini ndak ado ko, Jo? Ah, ambo carilah alasannyo, Buya. Sabab ambo pai ka Makkah tadi, ndak bakecekan ka Ajo ko doh. Nah, ambo carilah alasan lai. Macet kini, Jo. Ambo ndak tahu manau ambo doh, Sutan, cek Ajo. Itu ka manga lai, ko ambonyo lai. Iya, tu ndak buliah. Ko ambonyo lai. Badoso tu, khianat tu. Khianat tu, ya? Karano akad mudharabah ko, akad bagi hasil ko, sabananyo ado manganduang akad amanah. Ah, kan nyo amanah nah aratonyo ka urang nan mangelola ko, ka Sutan misalnyo ko. Ya. Ah, karano nyo picayo Sutan, disuruah ngelola. Jadi, bilo Sutan buliah manikmati hasilnyo, kalau lah dibagi. Ah, pambagian tadi tu yo milik Sutan lah tu. Dapek labo Sutan dari tigo kali putaran misalnyo ko, dapek labo 100 juta. Ah, partamo pek 40, kaduo 30, katigo 30, 100. Kan? Ah, bagian juo lah lo bagian ke. Nan modal tetap di putaran. Iyo, modal tetap di putaran. Nan labo ko tu lah milik Sutan. Kok ka pai umroh Sutan, silakan. Tapi kalau hasil ko labonyo ko alun dibagi, lai dak buliah dipakai. Pitih sen ado baru, ya. Iyo. Atau baru sadang baputanyo ko tu, ah. Laku saparo baru lah nampak labo bantuaknyo. Iyo. Nah, misalnyo, modal 50 lah. Laku saparo lah masuak pitih 35 atau 40 lah. Eh, ko saparo lai tu lah balabo 30 juta mah. Pakai lu, bali HP baru misalnyo. Nah, bali HP baru. Ha. Kironyo nan saparo ko ndak laku, rusak atau sagalo macam. Rugi, ndak baliak modal tu, ah. Ndak. Ha, ndak buliah, nyo ndak buliah dipakai sampai jaleh jatah awak. Ha, arti sampai dibagi. Itu kesepakatan lai. Bilo ka dibagi. Yo, jadi tibonyo, Buya, nan kaji tadi tu, kan ado tambahan dari Buya tadi tu, ah. Nan investasi ko ado ciek lai adolah amanah, kan itu tadi. Walaupun Sutan untuak pai baibadah, ko misalnyo, hukumnyo baa tadi, Buya? Haram, Buya? Mamakai untuak umroh tadi mah, ya? Iyo. Ha. Izin ka Ajo? Ndak ado kiro, Buya. Sabab dek Sutan kan lah mamikia ado raso untuang ka balabiah. Tetap ndak buliah. Walaupun untuak ibadah. Ibadah ko ndak buliah yang ndak halal tu, Sutan, aratonyo. Oh. Nah, itu harus dipahami tu. Nah, walaupun niatnyo ibadah. Niat yang baik indak menghalalkan sagalo caro. Ah, kini arato nan awak pakai ko bukan arato awak, misalnyo. Ah, ndak buliah doh. Apolai tanpa seizin, sepengetahuan pemiliknyo. Iyo, pemilik modal. Ah, tu baa lo ka ditarimo ibadah awak tu. Ya kan? Masya Allah. Ah, awak ingin baibadah ko, tapi berbuat curang. Ndak bisa. Tapi ko kan berharapnyo ka sinan apo, Buya? Buliah doa agak takabua, eh. Dari umroh ka umroh, itu kan. Oh iyo, dalilnyo kan ado tu, dah. Batua. Menghilangkan kemiskinan. Batua. Tapi itu kan yang ditarimo umrohnyo. Tapi kalau awak curang itu. Kalau nyo umrohnyo dilakukan dengan harato haram, ndak buliah doh. Oh, ndak berlaku aponyo tadi? Ndak. Baa lo ka berlaku. Ya. Ah, samo dengan urang harato haram untuak bangun masajik, dapek pahalo indak? Onde, iyo samakin tarang. Ya. Samakin tarang. Jadi, kalau iyo jo, apo tadi, ka investasi juo. Ya. Ah, duduak lah jo Buya dulu namonyo. Bapaik-paik bana lah dulu. Bapaik-paik dulu. Jadi, solusinyo dari awal dicari. Jan beko alah sudah cakak, baru Buya tapanggia. Apo nan ka dibaco dek Buya lai? Iya. Ambo nan ambo caritoan tadi tu lah badetail-detail sadonyo tu. Termasuk resiko katiko karugian baa caronyo. Tapi kenyataannyo kawan ko mailang sih. Ndak. Oh, Buya lah bakaji lo sampai ka sinan tu, ah? Tu, makonyo tu akad mudharabah ko akad amanah tu. Kalau lah awak kaji secara keilmuannyo detail iko-ikonyo, kalau ndak amanahnyo ka rusak juo nyo. Walaupun lah di Amanah ko kan tampeknyo di siko ko, ha. Iyo. Buktinyo dalam perbuatan. Cuman amanah ko ka barubahnyo ka katiko lah nampak nan angko-angko ka dia. Ah, ya, Kalau sebelum tu amanah ko lain lah. Berarti nyo ndak amanah tu doh. Oh, ndak amanah. Pada hakikatnyo urang ko ndak amanah doh. Nah, kalau nyo bisa barubah tu, berarti nyo ndak amanah. Urang amanah tu apapun keadaannyo tetap Istiqomah, ya. Istiqomah. Ah, tu baru urang yang sebut amanah. Di kalau ditelepon diangkek. Ha, iya. Baa kondisi tibo, ndak mailang awak dalam Ndak mailang. masalah, ya. Badan tu, ya. Ndak buliah nampak awak dek nyo kini tu. Nampak awaknyo mailang. Iyo. Ya. Ya, itulah. Nomor dah, Nomor lah tuka-tuka. Oh, lah tuka. Ambo tanyo ka kawan-kawannyo, kawannyo pun bingung nyo. Ari iko lai nyo hubuangi ko, lah lain nomornyo. Antah bilo lo ko lah ka dihubuangi lai tu. Dicarinyo ndak ado taruih se, ceknyo. Nah. Lah banyak kaka tangkai dinyo, ya. Mudarat bari diajo tu, ah. Ya. Akhirnyo awak lah batambah doso jadi lai. Batua. Nah. Dari doso utang tambah Dari doso utang, batambah khianat, segala macamnyo. Atau tambah musuah. Ah, batambah musuah. Ado ni duit tentu samakin susah. Ah, batua. Nah, kalau di misal di ciek tampek muncul masalah model iko, awak ndak ado bakawan di lai deh. Ya. Oh, tu pindah tampek. Ah, iya. Dek pindah tampek, babuek lo caro nan co itu. Ulang lo baliak. Ulang lo baliak. Jadi, lah jatuah awak di kubangan nan samo. Nah, tu mangko dek sampik dunia ko jadi. Ah, batua. Mangkonyo lebih baiak kalau lah jaleh akad muamalah ko, salasai lah nak, Buya. Batua, batua. Nah, jadi kok caro ko, Buya, alun salasai tadi lah, Buya? Ha, ado yang salasai lai. Ado, alun, alun lai. Ha, baa lai. Ini kan pemodal tadi. Nan kecek Buya kan ndak amuah buliah nyo maambiak gaji dalam usaho itu doh. Misalnyo Sutan maimpes ka ambo, Sutan rugi di modal, ambo rugi di tanago. Dan ambo ndak buliah lo maambiak sebelum dibagi, maambiak apo sinan. Atau biaya ambo salamo ngelola tu? Itu kerugiannyo tu. Jadi, di ma ambo ambiak gitu? Ya, awak butuh makan je, butuh balanjo je kan. Tu karajo lain ndak awak, ndak bisa awak lah ngelola itu. Nah, itu kan operasional. Ya, operasional. Kan nan butuh untuk makan dan segala macam. Ya. Itu dari labo yang pertamo tadi. Ya, sebelum nan pertamo terjadi, ya. Nah, ya itu harus baraka lah. Beko kan ado labo. Atau awak minjam awak dulu kah? Ya, silakan. Beko ado labo nan ka manutuiknyo kan. Oh, jadi, biaya operasional ko ndak termasuk ka pemodal doh? Ah, biaya operasional apo? Itu bukan operasional kalau untuk makan dan segala macam. Ndak, nak awak karajo samo, awak tetap makan juo, kalua biaya juo, Iyo, kan kalua biaya juo gitu loh. Tapi kalau misalnyo untuk minyak oto pai ka situ, bisa masukkan ka operasional. Ah, iyo, pai manjapuik padi tadi, Manjapuik padi, ah, model itu. Pai manjua bareh. Iyo, ha. Ah, tapi Lah sato lo balanjo anak, balanjo anak, uang sekolah anak, biaya listrik di rumah dari pitih tu, tut, ndak modal tu habihnyo tu mah. Tapi kalau ajo pai tadi sadang karajo tadi tu, memang ndak ado pitih untuk minyak dan segala tu pakai dari modal tadi. Nyo kan akan, itu kan memang bagian dari modalnyo lai. Iya. Tapi kalau lah untuk balanjo ka balai dan segala macam tu, tu mabian pitih urang namonyo tu. Nah. Nah, beda dia. Ah, iya. Untuk lanjo sekolah, listrik, ko itu segala macam, SPP anak di pondok takana. Ah, sabulan bara tu, anak tujuah misalnyo ko. Iya. Itulah habih je 50 hektar tadi. Bara bulan lah ka talok dek nyo. Ah, mako untuk mancari balanjo itulah awak bausaho. Nah, labo tadi nan ka diarokan. Nah, labo. Supayo awak karajo sungguah-sungguah. Iya. Jan beko awak dek lah dapek modal ko, lah pakai masuak rumah tangga dan sagalo macamnyo. Ndak sungguah-sungguah karajo, mabian pitih urang sajo dia nyo. Ya kan? Ya. Ah, sudah tu, apo cek lai, Buya? Kan awak karajo di padi tadi yo, karajo di heler. Akad awak jo Sutan, keuntungan dari padi jo bareh. Ya. Tu nan kecek ambo ka Sutan, iko tampek panjamurannyo agak pacah-pacah. Tu terhalang, ndak lancar awak manjamua doh, rusak padi. Ah, dari modal tadi, dipelokkan ka tampek tu, Buya. Ah, dari modal Sutan tadi. Ya, tampek punyo jo. Tampek punyo awak. Ha, tu. Ah, tu nan kecek Sutan, kalau ka situ dilakekan, tantu ndak modal baputa tu ka Modal tabanam jadi, modal tabanam jadinyo, cik. Itu bisa. Apo ko memperbaiki landasan di awak mambuek, manggiliang padi, apo ko dengan manumbokkan di situ tamasuak modal gitu, ya? Ya, itu pertamo, kalau berupo barang yang ndak bisa dipindahan, Itu dibebankan sabananyo kapado pengelola. Karena tampek-tampek pengelola. Kan ndak bisa diambiak dek pemodal tu. Jadi, tautang tibonyo pengelola itu tu. Mako harus dibaliakan, masuakan ka modal baliak. Itulah. Tapi kalau misalnyo berupa barang, ya, takah padi atau bareh tadi, ndak lakunyo doh. Ha? Atau rusaknyo kan. Lakunyo. Ketika ndak laku lah, barang ko masih elok, tapi ketiko lah sepakat menghentikan akad mudorobah ko, bareh ko ado juo lah. Di situ pitih pemodal ko tabanam. Mako diusahoan manjuanyo atau dibawo dek pemodal bareh tu. Nah, tapi kalau nan ka tampek penjemuran tadi kan ndak bisa nyo angkeknyo simen tu dah. Nah, tu jadian utang ka pengelola. Pengelola. Jadi kalau ambo, alasan ambo tadi kan itu, kalau ndak dipelok ko Sutan tu ndak bisa awak manjamua. Ya, artinyo memang bakecek Buya tadi mah dari awal tadi tu jo. Ya. Ko investasi ko kama bendanyo, a wujudnyo. Tentu sesuatu yang berputar, ya. Sesuatu yang baputar. Sehingga jikalau tajadi kerugian, iyo itu ajo nan ilangnyo. Kok itu nan balabo, iyo dari situ awak dapek labo. Tapi misalnyo Sutan tumbuakan pulo ka jendela rumah Sutan, buliah padi Sutan ko tajago, kan itu. Berarti ko kan punyo Sutan. Kalau dimasuakkan ka modal, apo ko pintu ko bisa ditanggaan masuak ko jo? Kan. Dibagi pintu, ya. Iyo. Makonyo harus di awal dijaleh-jalehan. Kalau memang sebuah bisnis misalnyo butuh peralatan yang bisa diangkat, takah masak-mamasak misalnyo. Dimasukkan ke dalam modal, bisa disepakati di awal. Berarti beko kalau ternyata terjadi kerugian atau pemutusan hubungan kerja sama ko, berarti alat-alat ko milik pemodal. Iyo. Bisa nyo bawo gitu. Iyo. Iyo. Ya, kalau nan barang mati itu tu ndak bisa, ya. Nah, ya, tapi kalau nan lakek takah ka ilir tadi tu, ha, ka panjemuran, lai bisa nyo angkuik, kan merugikan inyo nanti tu. Merugikan inyo. Nah, tu harus jaleh-jaleh akadnyo. Nah, itu lah berarti jaleh. Kan bahayo amanah tadi ko juo kan, akad amanah kecek Buya tadi ko. Mungkin yang terakhir lai, Buya, apo nan nasihat Buya ko tahadok kami-kami nan sadang mancari usaho ko, Buya, mancari penghidupan ko. Dan juo kapado kok iyolah ado kawan-kawan nan bamodal, bamodal, sudah tu bainvestasi, sudah tu lah ilang sajo. Apo nasihat Buya tu, Buya? Pertamo, nasihat jujur dan amanah, tu modal dasar. Kemudian ilmui oleh kedua pihak. Akad yang awak karajoan ko baa sabananyo. Jujur amanah ko modal utama tu. Kama nan ka pai kalau iko ndak ado, ndak ado lai tu dah. Habis. Jujur, amanah. Ya. Kedua pihak. Ya. Kemudian ilmui akad tadi tu. Yo bana-bana paham wak andaknyo. Labo ruginyo siap. Kalau awak bekerja sama, jan sampai beko bacakak dek gara-gara itu. Mailang se kawan tadi. Ado se ilmu mailang ko, ha. Ha, tiok nampak awak nyo mailang, ha, sakti nah ko. Ha, kan iko yang batanyo urang ko yo. Alai tahu baa karajo samo nan dikarajoan kawan? Ndak tahu ambo, modal kepercayaan sajo. Tu tadi yang ambo catat tu, Cik. Jan karano nyo lah mangaji se awak pacayo sakali. Nah, itu. Sabab ndak sado urang mangaji ko bisa lo diberi amanah tu. Walaupun nyo buya bana. Walaupun nyo buya bana, ustad sekalipun. Bisa jadi nyo bukan ndak amanah, tapi nyo ndak cakap dalam hal itu, bukan bidangnyo. Ndak menguasai nyo bisnis tu, ya. Kalau nyo ndak pandai, ya bisa cilako. Samo dek baoto ko. Baoto nyo ndak pandai nyopir tu. Bisa-bisa saketek, baru maju mundur dari tampek parkir sajo. Tu dibawo lo jauah sakali. Besar kemungkinan awak cilako dek nyo. Nah, artinyo harus ado ilmunyo gitu lah. Ya, jan sumbarang urang nyo lah ngaji. Nyo ndak punyo ilmu lah. Jadi, cek baoto tadi, inyo urang bengke, mah santiang tahu je bawa oto ka sadonyo. Ndak buliah tu dah. Nah, padahal nyo bawa di jalan raya alun pandai lah kan. Tu. Jadi, ilmui, jujur, amanah, ilmui akadnyo, ilmui pulo karajo nan ka dikarajoan ko. Karano, nan ka dikakok, ya, Urang Islam tu kan takah itu, "Al-ilmu qoblal qauli wal amal." Iyo. Ya kan? Nah, ilmu. Jan hanyo karano nyo ngaji. Ndak ado dalam syarat akad tu doh, sudah ngaji. Ndak ado doh. Cukuik dengan amanah tu je, ya. Ah, ndak, ya. Karena dekat dengan ustad. Ah, ndak ado tu doh. Oh. Syarat mudharabah. Ring satu. Ah. Pengelola adalah ustad. Ah, ndak buliah tu doh. Ndak ado syarat itu doh. Jadi hati-hati awak, kadang-kadang awak kan takicuah dek itu tu. Nyo lah ngaji mah. Ndak ka mungkin lah nyo ka mangicuah ambo. Ah, ndak. Apolai awak kenalnyo kenal jauah-jauah sajo, sakali-sakali sih. Iyo, batua. Ya kan? Pas pulang, basuo, ah, baa inyo ndak tahu ado. Iyo. Nah, nan tahunyo tu urang-urang sekitar nan sekian lamo dek inyo. Ah, tu perlu selidiki dulu. Ya. Jan gampang se dek nyo lah mangaji, ah, babuek akad takah iko, akhirnyo bacakak. Bamusuhan. Nah, itu yang terjadi, ya kan, Jo? Insyaallah. Ha, itulah. Yalah, Jo. Yo. Artinyo, kalau ado Ajo ka maajak Sutan investasi. Ya, kini lah bamodal ambo, Sutan. Ha. Kalau tadi modal urang baru nan ka ambo apuan. Kini lah ambo nan modal, modal ko. Alhamdulillah. Ya, pitih sana ambo alun ado lai. Modal ilmu baru gitu. Iya. Ah, itulah gadang. Nan kecek Buya kan itu modal nan sabananyo, gitu. Ya. Dan ciek lai masalah rasaki tadi, di sampiang awak ilmui caro bakarajo, ilmui akadnyo, ya, kemudian jujur amanah. Ya, hasil Allah yang menentukan. Oh, jadi awak dalam usaho tu ndak hasil ko je, jan basanda kapado kehebatan awak. Oh, ah, gitu. Ini itulah mah. Iko ko lah pasti ko, Sutan. Jan cameh lah, Sutan, awak kan. Itulah mandulu eh, doa dia, Sutan. Ah, iyolah. Buktinyo sangat banyak, Sutan. Ambo dulu maso di Jawa, Jawa Barat dulu. Ado kawan ambo ko, nyo punyo kebun palam. Untuk perumahan ko, batang palam tu. Ndak palam urang Minang tu, eh. Iyo. Nah. Palam nan batangnyo gadang tu apo, kan? Untuk di perumahan tu, tapi jalan tu mah. Hias-hiasan tu, ya. Sabanyak 1.500 batang. Tingginyo sekitar 2 meteran dulunyo. Dia alun layak jua lai, gitu. Nyo kan lah tinggi-tinggi bara meter dijua tu. Tu kecek kawan ko, barang ko alun tajua tu. Ah, ko lah pitih 600 juta lah di tangan. Oh, Masya Allah. Ambo takajuik, mi. Dan ternyata, Sutan, sampai kini, indak satu pun tajua. Ah, itu sebelum reformasi tu, Sutan, keceknyo tu. Nan 600 juta nan di tangan tu. Ya. Itulah gadang di situ, Jo. Lah mungkin lah, antahlah hancua tu lah bagai. Iya, iya. Ya. Ah. Ndak satu batang pun tajua. Awak dek mandahulu. Ah, jangan sombong. Awak punyo ko perhitungan bisnis awak. Tu salah besar tu. Ko nasihat yang terakhir ko tu. Iya. Selalu serahkan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Iya. Jadi ndak amuah di kaduluan, Sutan, ambo ko jurusan akuntansi ekonomi, ya. Iya, iya. Ya. Alhamdulillah. Terima kasih banyak, Buya. Sama-sama, Sutan. Ya, mudah-mudahan nasihat Buya tadi dan juo penggambaran ko jadi pelajaran dek kami, Buya. Sama-sama, Sutan. Sama-sama aja. Yalah. Ya, manfaat jo nan lain. Yalah. Oi sanak, nio balanjo, yo di Lapak Sero sajo.